Gaṇānaṃ tvā gaṇapatiṃ hवामहे कविं कवीनामुपमश्रवस्तमम्। ज्येष्ठराजं ब्रह्मणां ब्रह्मणस्पत आनः शृण्वन्नोतिभिः सीदसादनम्। ॐ श्रीमहागणाधिपतये नमः। ॐ ईशानमूर्तये स्वाहा, तत्पुरुषाय स्वाहा, मूर्धन्याय स्वाहा, वामदेवमुख्याय स्वाहा, सद्योजातमूर्तये स्वाहा। ॐ कनकाय स्वाहा, रक्ताय स्वाहा, अतिरक्ताय स्वाहा, बहुरूपाभ्याय स्वाहा, सुप्रभाय स्वाहा। ॐ बहुरूपाभ्याय स्वाहा, ॐ कनकरक्ताभ्याय स्वाहा, रक्तकबहुरूपाभ्याय स्वाहा, बहुरूपकृष्णाभ्याय स्वाहा, कृष्णाभ बहुरूपाभ्याय स्वाहा। ॐ ह्रूं ब्लूं भूं श्रूं हूं कनकरक्तबहिरक्तबहुरूपाभ्याय कृष्णाभ्याय सुप्रभाय बहुरूपाभ्याय स्वाहा। इति वागीश्वराः सुप्रियमाणः वागीश्वरीः गर्भनाट्यं कृत्वा सर्पकङ्कणानेन कृत्वा षष्ठमासेन विधाय मूलमन्त्रेण विधाय वस्त्रेण प्रोक्ष्यात्। एकेद्यानां एधि मूलाहान्तेन मूलावनादेन द्रव्यानकारेण कृत्वात्। ॐ श्रीं स्वाहा, श्रीं ह्रीं स्वाहा, श्रीं ह्रीं ह्रीं स्वाहा, श्रीं ह्रीं ह्रीं ग्लौं स्वाहा, श्रीं ह्रीं ह्रीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनमे वदमानाय वदमानाय स्वाहा। ॐ गणानां त्वा गणपतिं हवामहे कविं कवीनामुपमश्रवस्तमम्। ज्येष्ठराजं ब्रह्मणां ब्रह्मणस्पत आनः शृण्वन्नोतिभिः सीदसादनम्। ॐ श्रीमहागणाधिपतये नमः। ॐ भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवाः, भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः, शृङ्गेदत्तमागुंसस्तनुभिः व्यथेम देवहितं यदायुः। स्वस्ति नो इन्द्रो वृद्धिश्रवाः, स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः, स्वस्ति नो ताक्षो अरिष्टनेमिः, स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। ॐ लं नमस्ते गणपतये। त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि, त्वमेव केवलं कर्तासि, त्वमेव केवलं धर्तासि, त्वमेव केवलं हर्तासि, त्वमेव सर्वखल्विदं ब्रह्मासि, त्वमेव साक्षात्मासि नित्यम्। श्रुतं वच्मि, सत्यं वच्मि, अवतु माम्, अव वक्तारम्, अव श्रोतारम्, अव धातारम्, अव धातारम्, अव नूजानमवशिष्यम्, अव पस्तात्, अव पुरस्तात्, अवोर्भस्तार्धात्, अवोर्धरात्, अवोर्दक्षिणोधात्, अवसोर्ध्वादात्, अवः सर्वतो मां भागि भागि समन्तात्। वां वाङ्मयस्त्वं चिन्मयः, वामनन्तमयस्त्वं ब्रह्ममयः, त्वां सच्चिदानन्दादित्योऽसि, त्वां प्रत्यक्षं ब्रह्मासि, त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि। सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते, सर्वं जगदिदं त्वत्तत्तिष्ठति, सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति, सर्वं जगदिदं लयलयमेषति। शम्भुर्नाभो निधो निनः, त्वं शाश्वतानि वाग्भदानि, त्वां गुणत्रयातीतः, त्वं देहत्रयातीतः, त्वं कालत्रयातीतः, त्वं मूलाधारे स्थितोऽसि नित्यं, त्वां सच्चिद्रत्यान्वितः, त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं, त्वां ब्रह्मा स्वं विष्णुः स्वं रुद्रः स्वम् इन्द्रः स्वम् अग्निः स्वं सूर्यः स्वं चन्द्रमा स्वं ब्रह्म भूर्भुवः स्वः। गणादिं पूर्वमुच्चार्य वर्णादिं तदनन्तरम् अनुस्वारः परतरः अर्धेन्दुलसितं तारेण वृत्तम् एतत्त्वमनुस्वरूपम्। ककारः पूर्वरूपम्। अकारो मध्यमरूपम्, अनुस्वारः सान्त्यरूपम्, बिन्दुरुत्तररूपम्, नादः सन्धानम्, सगुंहिता सञ्चिः। सैष गणेशविग्रहः कनकऋषिः निघृणुर्गायत्री छन्दः श्रीगणपतिर्देवता। ॐ गां गणाधिपतये नमः। एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ती प्रचोदयात्। स्वाहा। एकदन्तं चतुर्हस्तं पाशमङ्कुशधारिणं प्रसन्नवदनं हस्ते सविभ्राणनं ऊर्जचक्रजं रक्तलम्बोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवाससं रक्तगन्धानुलेपाङ्गं रक्तपुष्पैः सुपूजितं भक्तानन्दिगणं देवं जगत्कारणमच्युतम्। आविर्भूतं प्रख्यातो प्रसूते पुरुषः परम्। एवं त्रयान्तिना नित्यं स योगिनां वरः। नमो व्रातपतये नमो गणपतये नमः प्रमदपतये नमः श्रीलम्बोदराय एकदन्ताय विघ्नविनाशने शिवसुताय श्रीवरवरदमूर्तये महागणाधिपतये नमो नमः स्वाहा। एतदथर्वशीर्षयोदते स ब्रह्मभूयाय कल्पते स सर्वविघ्नैर्न बाध्यते स सर्वत्र सुखमेधते स सर्वपुण्यम mahāpāpā pramuccate. Sāyamādiyano divasakṛtaṃ pāpaṃ nāsayati. Prādiyano rattikṛtaṃ pāpaṃ nāsayati. Pradyurnādidā bhavati. Idha dharmavaseshayeti. Anena gaṇapati viṣiñcati. Yāvadharmakāmamatīte te dharmārthakāmamokṣāya vindati. Idha dharmavaseshayena theyaṃ. Yo ādimoghādāsyādih yāpābhyāṃ bhavati sahasravāraññaṃ kāmamatīnadamānena sādayeti. Gaṇena viṣiñcati. Dharmaṇavākyaṃ. Caturthyā mahārājapati vidyān bhavati. Vidyavaraṇavākyaṃ. Brahmatyacaraṇaṃ vidyān avedih gadā ca nītih. Yā pūrvāṅgurairgacchati vaiśravaṇo bhavati. Lājairgacchati yatūmān bhavati. Medhāvān bhavati. Yo modakasastrena sati vāñchitaphalaṃ āpnoti. Sājjasamiddhircarati. Sa sarvaṃ labhate, sa sarvaṃ labhate. Aṣṭau brāhmaṇasaṃ datvā sūryagrihe vartasvabhih. Sūryagrihe mahāraññaṃ prasimāni tavaha. Yatthāsindhu mantrūpaha mahādoṣā pramuccate. Mahāpāpā pramuccate. Mahāpratyavāyā pramuccate. Sadbhibbhavati, sadbhibbhavati. Evaṃ veda yujjubhavānishat. Ōm bhadraṃ karṇeभ्यः śuṇuyāma devāh. Bhadraṃ paśyेमाक्षभिर्यजत्राः. Sthunubhih. Vyasema devahitaṃ yadāyuh. Svasti na indro vṛddhasravāh. Svasti na pūṣā viśvavedāh. Svasti no sakṣo ariṣṭhanemih. Svasti no brihaspatirdadātu. Ōm śānti śānti śāntih. Maṅgalamahāgaṇādhipatimuttaye idaṃ namo mama. Ōm namo bhagavate rudraya. Namaste rudramaññava udoddhabhe namaḥ. Namaste hastadhanmane bāhubhyām uda te namaḥ. Yā te iṣuh supatamā supaṃ babhūva te tanuḥ. Śivā yā sarabyā ca tapatā no rudramṛḷayā. Yā te rudraśivā tanūragorā pāpanāśinī. Tayā naṃ sarvācandamayā girisantābhisātakī. Yā višuṃ girisantahaste bhivarsastave. Śivāṃ giritrataṃ kuru māmisi puruṣaṃ jagate. Śive namasasā tvā girisaccāpatāmasi. Yathā na sarvamijjhagata yakṣmahuṃ sumanā asat. Asvosati vakthā paṭhamo devyobhiṣake. Anekañca bhagavān ñaṃvayaṃ sarvān asudhāññaḥ. Asavyasthāṃ raraṇaudapabhrakṣumaṅgalaḥ. Yakkhemāhuṃ rudrābhino osakhatraṣāmuṃ heṭahemahe. Asavyo sarpaminīlagrīvo vilocitaḥ. Udinaṃ gopāsurajaṃmudāryaḥ. Udinaṃ visvā bhūtāni satisaṃ praṇayāti naḥ. Namo hastu nīlagrīvāya sahasrākṣāya meruṣe. Ato ye asya satvā nūpekaraṇṇamaḥ. Prabhuñcasaṃvaññapuparhattihoryā. Yāste sahasrabharāvattagopāḥ. Apatanvatanusrāguṃ sadoṣate. Niśiryasalyānāmupāsuponaḥ sumano upa. Vijjantanūgappattino vasaḷḷo bāṇavāhuṃ mudhā. Tassesave āpurasya nisaṅgatih. Yā etarmiṇuttame aste bhūrvate tanuḥ. Tayāsmān visvacakkhyamayakṣmayā parimuca. Namaste hastu vādurāyājakāyacakkhave. Ubhābhyāmuda te namo bāhubhyāṃ bhuvakanvane. Paritetaṃvanohititasmāhaṃ. Ato ye iṣudisthāpare asmaññitehitam sambhave namaḥ. Namaste astu bhagavano visvesvarāya mahādevāya tribrahmāya trikālāgnikālāya kālacandraya suriyāya pañcavajjāya sadāsivāya srīmannmahādevāya namaḥ. Namo araṇyavāgave senaññedisānapataye namo namo vṛkṣebhyo haritkeśebhyo pasūnaṃ pataye namo namo sasmiñjarāyāti srīmate patīnanānāpataye namo namo pabruṣāyābhyādine senaññedisānapataye namo namo harikeśopāpiṭīnāpurisānaṃ pataye namo namo bhuvassete jagatāmpataye namo namo rudrācāpudāvinakkhattānaṃ pataye namo namo sūtācaññāyavanānaṃ pataye namo namo rohitāyasātapatī-vṛkṣānaṃ pataye namo namo mantriṇevānuyakāyakassānaṃ pataye namo namo umattevādivasūrakīnaṃ pataye namo namo uccesakūṭāyakaccantīkapacchīnaṃ pataye namo namo krassanavītāyacāvakesatthānaṃ pataye namaḥ. Namaḥ saramānāyanibyādhinaṃ abyādhinīnanānaṃ pataye namo namo kayupāyanisaṅkine sthanenānaṃ pataye namo namo nisaṅkine pamate taskaraṇānaṃ pataye namo namo vañcate vārivañcate sādhunānaṃ pataye namo namo nisedave paricāraññānānaṃ pataye namo namo sikhāmañño sikhāpuṃsabhyo pataye namo namo sibhabbyo nakkhattarabhyo prabhuntānaṃ pataye namo namo ussesane giritarāyakulañcānaṃ pataye namo namo isamañño dhammābhidhassa vo namo namo aṭṭhatvānebhyaḥ vo namo namo yassabhyo dasarathassa vo namo namo asānānebhyaḥ sakānebhyaḥ vo namo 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 subbhojaggaddhassa vo namo namo yakkhebhyo pañcasatedbhyo namo namaḥ. Namo yābhinibhyo vidyantebhyo vo namo namo gaṇānabhyantarakatibhyo vo namo namo kruttabhyo kruttapaṭibhyo vo namo namo rājebhyo rājapaṭibhyo vo namo namo gaṇebhyo gaṇapaṭibhyo vo namo namo virūḷhakebhyo virūḷhakebhyo vo namo namo arahabbhyo arahabbhyo vo namo namo raṭṭhibhyo raṭṭhibhyo vo namo namo raṭṭhibhyo raṭṭhibhyo vo namo namo senānibhyo senānibhyo vo namo namo sattru-graha-mittradhānibhyo vo namo namo yakkhebhyo yakkhadhānibhyo vo namo namo kuḷāḷebhyo kammāḷebhyo vo namo namo pukkhiṭṭebhyo niṭānebhyo vo namo namo hitabhyo dakkhiṇebhyo vo namo namo லைட்டை மூவ் பண்ணிங்க. Namo bhavāya ugrāya namo yamāya paṭhavine namo nīlajehovāya indāya namo kappattine namo devāya namo sahasrākkhāya brahmane namo udisāya ca sibidhāya ca namo meruttamāya heṭṭhapāde ca namo hrasvāya ca mahāpāṇāya ca namo prabhave ca namo garudīyaye namo vruddhāyuṣpattine ca namo agriyāya ca paramāya ca namo āsave sājirāya ca namo sīkriyāya ca sīdhāya ca namo suññāya ca namo so namo sorasyā ca namo diyyāya ca namo jeṭṭhāya nimiṭṭhāya ca namo pūrvarattāya ca aparattāya ca namo majjhamāya sakalpāya ca namo jagaññāya ca buddhiyāya ca namo sobhyāya ca praticaryāya ca namo yāmyāya ca kṣemyāya ca namo uruvaṇṇāya ca kalyāya ca namo srokyāya cāvasāññāya ca namo vaññāya ca kaccāya ca namo svarāya ca paṭisvarāya ca namo āsusenāya asurāya ca namo sūrāya sāvakate ca namo vaṇṇine ca namo vruddhine ca namo brihmine ca namo navadine ca namo sutāya ca namo suddhasenāya ca namo dundubhyāya ca kaṇṇāya ca namo tiṇṇave ca namo rūpāya ca namo paṇītāya ca namo vicakkhaṇe ca mate ca namo dakkhiṇe ca me svāhāya sammate ca namo saratyāya ca bhadyāya ca namo khādyāya ca nītyāya ca namo vāsubhyāya ca namo saratyāya ca namo nābyāya ca vaissantyāya ca namo kūpyāya ca vaṭṭhāya ca namo varsāya ca varsāya ca namo meghāya ca vidyuttyāya ca namo indriyāya ca namo sātāpyāya ca namo namo ādyāya ca reṇyāya ca namo vāsavyāya ca vāsupāya ca namo somāya ca rudraya ca namo tāmrāya ca aruṇāya ca namo śṛṅgāya ca paśupataye ca namo ugrāya ca bhīmāya ca namo agrevatāya ca dūrevakāya ca namo antre ca haṇanīyaye namo vrikṣebhyo harikesebhyo namo sārāya namo śambhave ca namo bhave ca namo śaṅkarāya ca bhayaṅkarāya ca namo śivāya ca śivatarāya ca namo dīpyāya ca kulyāya ca namo bāryāya ca bāryāya ca namo prasaraṇāya ca uttaraṇāya ca namo ādyāya ca namo lābhyāya ca namo satyāya ca bhiññāya ca namo sikhabhyāya ca pravābhyāya ca namo hiraṇyāya ca pravābhyāya ca namo kikuñjilāya ca sayanāya ca bhadre ca pulasthaye ca namo goṭṭhyāya ca guṭṭhyāya ca dityāya ca namo stabbhyāya ca namo khādyāya ca namo khekyāya ca namo kabaḷisthāya namo hadayyāya ca nivibhyāya ca namo bāhuṃsabhyāya ca namo sūtyāya ca namo haripriyāya ca namo sobhyāya ca lobhyāya ca namo suṇṇāya ca namo vaṇṇāya ca vaṇṇasaṭṭhāya ca namo vakuḷavāṇāya ca namo āgirike ca pragirike ca vaggirikebhyo devānaṃ hadaye namo vichiṇṇavakebhyo namo vicchipakebhyo namo anīradhibhyo namo āmiṭṭhakebhyo. Trāpe aṇḍasaspate daridranīlalohitā, yesaṃ puruṣānāmesaṃ pasūnaṃ devānamoraṃ, yesaṃ kiñca nānapate. Yā te rudrasivā rudrasya vecasi, dasāno dṛudhasīvase imāhuṃ rudrasya tavase kapaddinī. Sayaggīrā yaprabarā makhematiṃ, yathā nassamasati vapate saduppate visvaṃ vuṭṭhaṃ grāme asmaññunāgaraṃ. Vruḍāno rudrano mayaskrati sayaggīrāya namasā vidhema te. Yacchandayojamanurājatassāma praṇītau, mānormahantamudamanaddakamāna ukshantamāna ukṣitaṃ, mānopatiṭṭhitaraṃ modamādaraṃ mriyamāṇassanūparudra dilīrinaḥ. Mānastokena nayemāno āyuṣi māno gotama asme surīrishaha. Vīrātmano rudrabhānuvatimabhimmanto namasā vidhemati. Āraddheguṇaluddhapuruṣattena jayadhīrāya tumheme astu. Rakkhā ca no desabhirā bhaññatā saraṇasammāya ca pattā. Tumheṃ tuttaṃ dassanam ivānaṃ prasannabhīmamahāsamudraṃ rājadhānindre rudrassāvano abhyante. Asmanno bhavantu senā aparinā rudrasya dharme. Parame vṛksāyudhaṃ nidhāya kruttiṃ vasāna ācaraṃ vippradāhi vigatavaḍḍhanopanāmassetvadavahā. Yā te sahasrabhūmi ye tayommānubhavantu sahassāni sahasrābhā bhūtosthāvaraye dasāmīsānabhaddharāsīnāmukhākṛti. Sahassāni sahasraso ye rudrā ambhuññāgū teṣāgū sahasrayodane vasantā. Asmiṃ mahannvantarikkhe bhavāti. Nīlagrīvā jagandā āsavā arakkhamatarā. Nīlagrīvā jagandā bāhū rudrā avakkhatā. Ye ujjhānantuñjarā nīlagrīvā vilokitā. Ye bhūtānāmadhipatayo mritikā senapattinā. Yaññe nividanti pātresu bhūto janāne. Ye bhaddāṃ patiraccaye labbhantā bhaddatiṭṭhāni bhaddante sakamanto disaññanā. Ye dhāvanto bhūyā honti tare teṣāgū sahasrayodane vasantā. Namo rudrebhyo ye bhaddantarakkhe ye etuyakkhaṇā vāto aṣṣamikavaññebhyo sadā prātīcarasapaññā prasādīcarasaso vāyasno pranayanto dveme sambhayasāmi. Priyambadaṃ yajāmahe sugandhiṃ puṣṭivaḍḍhanaṃ. Urvārumiva bandhāni mrtyormukṣīya māmṛtāti. Yo rudro gayo sadayo rudrā bhuvanābhi vesa tasmai rudraya namo astu. Samuṭṭhita asubhesu sudhanvākṣā yo visvasya kṣayati vekkhasatmā maheso manāsāya rudraṃ namābhirte masuram. Ayaṃ me astā mahavān ayaṃ me balamantaraṃ ayaṃ me visvā bhavassanamāyudaṃ me sahasramāyudaṃ vācāya mrtyumaddhāyantami. Tānyajjasya mayāya sarvāna yajāmahe. Rudrave svāhā, rudrave svāhā. Oṃ namo bhagavate rudraya mrtyave mrtyurme pāhi. Prāṇānaṃ rudrāti rudro mā vācāmi saṅghaha. Tenānenāpyāya svāhā.